Poštovani posjetioci, dobro večer. Pozdravljam vas u ime ansambla Banjalučki vez Banja Luka i u svoje lično ime. Ja sam Borislav Drobac, predsjednik sam ovog udruženja građana i vodit ću večerašnji program. Koristim priliku da se zahvalim predstavnicima Kulturnog centra Stanari na podršci za održavanje ovog koncerta i njenom organizovanju. U to ime zamolio bih direktora Kulturnog centra Stanari, Dijanu, da se obrati. Izvoli, Dijana. Dobro večer, dragi prijatelji muzike i kulture. Dobrodošli u naš Centar za kulturu opštine Stanari. Velika mi je čast i zadovoljstvo što ste večeras sa nama kako bismo zajedno uživali u ovom posebnom muzičkom događaju. Večeras imamo priliku da ugostimo, kao što je gospodin Borislav rekao, ansambl Banjalučki vez, poznat po svom jedinstvenom izvođenju tradicionalne muzike i bogatom repertoaru koji čuva nasleđe našeg regiona. Posebno smo ponosni što im se na sceni pridružuje školski hor osnovne škole od Desanka Maksimović Stanari, čiji mladi talenti pod vođstvom mentora nastavnika Stefana Dede redovno oduševljavaju publiku svojim glasovima i osvajaju razne nagrade. Ova saradnja ansambla Banjalučki vez i hora osnovne škole predstavlja divan spoj iskustva i mladosti, tradicije i budućnosti. Hvala vam što ste sa nama i što podržavate umjetnost i kulturu u našoj opštini. Želim vam svima lijepo večer. Ansambl Banjalučki vez iz Banja Luke djeluje od 2009. godine, a od 2019. godine nastupa pod sadašnjim imenom. Organizovan je u formi udruženja građana amaterskog tipa. Zajednička odrednica koja se odnosi na sve članove ljubav prema muzici. Kao što vidite na sceni, radi se o damama i gospodima u najboljim godinama. Tu su i oni nešto mlađi iz generacije 55+, ali imamo i jednog mladog člana. Bavimo se, kao što je Dijana rekla, koncertnim izvođenjem, uglavnom starijih kompozicija tradicionalne narodne muzike, narodne komponovane muzike, starogradske i zabavne muzike. Nadamo se da time doprinosimo čuvanju od zaborava većeg broja lijepih kompozicija iz naše mladosti. Ansambl je vokalno-instrumentalne forme i funkcionišemo tako da naši vokalni solisti, kojih ima više, pojedinačno izvode kompozicije uz pratnju našeg orkestra. Sve kompozicije se izvode uživo. Večerašnji koncert ćemo izvesti u dva dijela. U prvom dijelu naš ansambl će izvesti 7 kompozicija. Nakon toga, između prvog i drugog dijela našeg koncerta, nastupit će naši gosti koje ću kasnije najaviti. Poslije nastupa gostiju naš ansambl će izvesti svoj drugi dio koncerta, a onda će nastupiti školski hor koji je Dijana najavila. Na sceni ansamblom Banjalučki vez upravlja umjetnički rukovodilac ansambla, harmonikaš i vokalni solista Nebojša Stević. Orkestar ansambla čine flauta, profesorica muzike Melisa Bašović. Violina, profesorica muzike Biljana Radulović. Prim, Vesna Grozdanić. Bas prim, Milovan Babić. Bas gitara, Zlatko Sarabić. Akustična gitara, moja malenkost Borislav Drobac. Gubljevi Amir Ališa i ton majstor Nešan Glavak. Svi vokalni solisti u toku izvođenja svake kompozicije su takozvani back vokali, naravno kod kompozicija koje ne izvode solistički. Back vokal je i Dušanko Sposenić. Vokalne soliste ću vam najaviti prilikom izvođenja kompozicija koje oni izvode. Prvi blok od 7 kompozicija koje večeras
izvodimo su Polomio vetar grane, solista Nebojša Stević, Daleko si sada, Ankica Terzić, Doleteće bijeli golub Božana Serdar, Pamtim još Danica Zvonar, Laku noć ljubavi Nenad Stanišić, vaš zet. Dozvoli mi da te zaboravim, moja malenkost Borislav Brovac i Crven konac Nada Bulata. Uživajte, pjevajte s nama. Moja ruku, moju
malom ognjištu.
Čekam te srećo moja, sudna u
posjetioci, mi na našim koncertima obično dovedemo ili muzičke znalce, ili književnike, ili poete. Večeras između naša dva bloka pojavit će se pjesnikinja Neda Đukić-Borojević kao iznenađenje, jer je nismo najavili na plakatima, pa molim Nedu da dođe, ona će večeras vama odrecitovati neke svoje autorske pjesme. Oj, Kosovo, srpska rano ljuta, koliko te spomenemo puta, Vidovdanu i svakome svecu, dok molimo i učimo djecu. Još te ima previše u nama, iako je prekrila te tama. Srbinu si na silu oteto, a tuđinu pusto i prokleto. Kunemo se, Kolijevko stara, u krš časni i kneza Lazara. Pravde biće, iako je spora, jer Kosovo vaskrsnuti mora. Rijeke su krvi prolivene, nije Božur cvjetao da vene. Kroz junačke kosti razasute, potomcima pokazuje pute, da stoički i iskreno hode putevima časti i slobode. Sveti oni noći, da sloboda opet mora doći. Zor junaka biće Jugovića i orlova u gnijezdu tića, od Dečana sve do Ravanice vjerne ljube kneginje Milice, još rađaju vitezove prave, što za vjeru založit će glave. I u čojstvo zakleti se Bogu za istinu i za srpsku slogu. Istorija nek račune sprema, sa Kosovom trgovine nema. Dok stasaju novi obilići i barjake visoko će dići, iznjedriti Toplicu Milana i vojvodu Kosančić Ivana, sve će biti zemlja Srbinova, gdje su međe carstva Dušanova. Gospodare imala je druge i nebo je plakalo od tuge. Vrele kiše morale su pasti i božuri prestali su rasti. Al će opet polja zakititi, a i Srbi na svome će biti i vidati svaku ranu ljutu, jer je s Bogom na istine putu. Hvala vam, dragi prijatelji, hvala vam što ste se odazvali da poslušate ove umjetnike, vrle umjetnike. Jesu oni mladi, ali eto, pred njima je budućnost, pa će stasati i oni i pokazivati još bolje nego što znaju. A ja sam tu negdje među njima, tako da se i ja radam nekom novom rastu uz njih i hvala im što su me večeras pozvali ovdje u Stanare. Ja sam Nedeljka Neda Đukić-Borojević, rođena sam u Velikoj Sočanici, u jednom velikom selu, a isto tako velikih ljudi. Napisala sam 13 knjiga, ove zadnje 2 knjige su izašle prije mjesec dana, a to je jedna priča, jedna bolna priča za mene, a poučna i korisna za one koji se nađu pred izazovom sa kojim sam se ja izborila i izašla od zloćudne bolesti, iz bitke sa zloćudnom bolešću kao pobjednik. Moramo se naučiti, nažalost, živjeti sa karcinomom, jer to je najveća sponzoruša današnjice. To je pošast modernog čovjeka. Toliko miliona sredstava je potrošeno u humanitarnim akcijama prikupljenim, a bez koristi, bez išta, ali čovjek se nada dok god ima života u njemu i dok ima volje, jer ja sam povukla neke resurse za koje nisam ni znala da ih imam. I evo, hvala Bogu, mene je ostavio, živim drugo poluvrijeme, uživam u njemu, za koje su mnogi uskraćeni. Znači, ako se desi da nam se bolest desi, moramo se naoružati strpljenjem, moramo se ograditi sa pozitivnim ljudima, ovako kao sa ovim našim muzikantima večeras. Sa njima se i najveća bol savlada i najveći izazov u životu riješi.
Ja vam želim samo dobro zdravlje, a ukoliko budete zdravi, bit ćete i srećni, i voljeni, i bogati. Sve ćete drugo imati ukoliko budete imali zdravlje. I za kraj još ću vam odrecitovati jednu moju kratku pjesmu, ljubavnu. Ljubav je najveća motivacija i nešto što čovjeka drži, nešto što je i meni pomoglo da se izborim i da izađem kao pobjednik. Dokle me Bog ostavio, ne znam, vidjet ću, ali najvjerovatnije ili nešto nisam završila što sam započela, ili sam možda njemu nešto dužna ostala. Ali ja ću i dalje da pišem ljubavne pjesme. Da li voliš pjesnika u meni ili moje nasmijano lice, strasti eho u čarobnoj ženi i slobodu sive sokolice? Šta te tjera da o meni sanjaš i koliko zaista me želiš, kad u snove izjave me sklanjaš i u maštu i stvarnosti seliš? Ti ne moraš ići do oblaka, u stihu ćeš najlakše me naći. Kroz rime su svi putevi kraći i kroz pjesmu još kraći nego što su bili. Zato tek kad rime ti prigrliš moje i osjetiš u duši toplinu, kazat će ti ludo srce tvoje zašto mjesec voli mjesečinu. Al danicu vjernu ljubu ima koju tajno pokazuje svima. Hvala vam, dragi prijatelji, zdravo bili i veseli. Na ovim stihovima i na ovoj ispovjedi. Zaista to vrijedi čuti. Hvala još jednom. Mi nastavljamo koncert dalje sa našim drugim dijelom i u tom dijelu ćemo izvesti još 7 kompozicija. Prva je Neću da živim bez tebe, koju će izvesti Danica Zvonar i moja malenkost kao duet. Zatim slijedi kompozicija Tri poljupca za sreću, koju će izvesti Novka Stanivuković. Poslije toga Dobro jutro Šumadija, Ankica Terzić. Kad bi još jednom pokušali Nada Plota, Crne kose Danica Zvonar, Samo jedna riječ Mirjana Vuković i Oči jedne žene naš maestro Nebojša Stević. Uživajte.
čežnje da prođe, sa naših lica tuge će da ode. Možda će vreme sreće da dođe i neke nove ljubavi rode. Možda će vreme sreće da dođe i neke nove ljubavi rode. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Mene da shvatiš, bila sam mlada kad smo se sreli. Pokušaj srce da vratiš, ono bi s tobom život da deli. Pokušaj srce da vratiš, ono bi s tobom život da deli. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Pravo je vreme, sreća da sine, jer danas znamo više nego juče. Nek vreme tuge zauvek mine, u tvoje krilo srce me vuče. Nek vreme tuge zauvek mine, u tvoje krilo srce me vuče. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Mnogo smo mogli, a malo jedno drugom dali. Kad bi još malo snage smogli, kad bi još jedno pokušali. Hvala lijepo. Crne kose, raspletene bujne, mrzile su ruke tvoje samo jedan dan. Ljubio si usne moje rujne, ljubav prođe kao kratak san. Ljubio si usne moje rujne,
reći da je svemu kraj. Nikada ti vjerovala ne bi, nikada ti vjerovala ne bi. Šta se uči, šta se napravi, šta se s nama zbi, moja ljubavi. Ja se našalim da se zaljubi u jarana tvoj, prijatelja moj. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Volela sam te, voleo si me, zar da jedna reč suši zove se, što se našali, bar te izgubi. Htjela sam da znam da me voliš ti. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Sada kasno je, rastajemo se, dovoljna je reč da se čuje. Šta se učini, šta se napravi, šta se s nama zbi, moja ljubavi. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Samo jedna reč srce nam rastavi, jedna luda reč izbor ljubavi. Otkad smo se upoznali, volim te, volim ja. Otkad smo se upoznali, srećan sam, srećan ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek bit ću tvoj. Te oči
tebe veja sad. Ti si sunce moga neba, samo za tebe znam. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek biću tvoj. Te oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu ne volet te. Te oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu ne volet te. Celog sveta hteli da sreća sja, voleli bi srce celi, kao što volim ja. Voli me, ljubi me, jer te moje srce želi. Voli me, ljubi me, jer zauvek biću tvoj. Te oči jedne žene, sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu te. Sad su ljubav moja, sad su radost moja, ne mogu i neću bez nje. Dragi prijatelji, a sad je došao trenutak da nastupe naši gosti pre hor osnovne škole Desanka Maksimović odavde iz Stanara. Pozdravite ih. Sino
Baci pismo ili glava ko gubi na pravo na ljubav. Odjednom mojim je mukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama tako sigurna. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Tu sam, tu ostajem. Srećom pa se isti nađu i Bog nekad krivom crtom piše pravo. Al dok čovjek sebi luta, hoće znati što je krivo, a što pravo. Odjednom mojim je mukama došao kraj, sada u tvojim sam rukama tako sigurna. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Za nama zatvaram sve vrata i prozore, da ova ljubav nikad ne pobjegne. Koliko su čekali nas dani i godine, ne dam te, ne dam, tu sam, tu ostajem. Šta to stalno izvlači iz sećanja, sladom obojen dan, kada smo se prvi put poljubili ti i ja. Slučajni svedoci naše ljubavi, dok otkucava sad, poruke na zidu pune nežnosti, ovaj stan. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htjela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe ta 2-3 minuta da mislim na tebe pre odlaska u
večiti mrak, hoću zlatni dan suncem okupan. Zašto stalno dolazi prespavanja zlatom obojen dan? Odbačena odeća kraj kreveta, ti i ja. Zraci sunca, znoj na tvojim leđima i u očima sjaj. Sveća što dogoreva na srećnima, tužan kraj. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jednom bih htjela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan, dan ljubavi. Kad mi istekne vreme, ja hoću za sebe ta 2-3 minuta da mislim na tebe pre odlaska u večiti mrak. Hoću zlatni dan suncem okupan.
sve dok me grije. Dragi posjetioci, čuli ste ansambl Banjalučki vez, čuli ste naše goste, a mi na svakom koncertu prije završetka koncerta našim gostima i domaćinima uručimo zahvalnice. Pozivam Nedu prvo da ga uručimo. Druga zahvalnica ide našem drugom gostu, a to je školskom horu javne ustanove osnovne škole Desanka Maksimović Stanari. Naravno i domaćinima zahvalnica, dakle Centru za kulturu Stanari moje zemlje dođe prvi. Ovim bi naš koncert bio završen, međutim ima još jedna muzička numera koju mi uvijek izvodimo na kraju koncerta, pa poslušajte još jednu numeru.